Montant sur l'océan, ta nacelle se remplit de flots écumants. Lorsqu'autour de toi tout chancelle, que tout te manque en un instant, fixe les yeux sur le Maître, viens sous son merveilleux regard, et tu seras dans tout ton être vivifié, pour lui mis à part. Quand ton cœur même devient tiède en perdant ton premier amour, quand le péché caché t'obsède, te tourmentant de nuit, de jour, fixe les yeux sur le Maître, viens sous son merveilleux regard, et tu seras dans tout ton être vivifié, pour lui mis à part. Tu seras dans tout ton être vivifié, pour lui mis à part. Gramatin tanto, mo pe priye pou twa. Mo pe priye pou twa avek enn pasion, avek enn arder extrem. Parski mo anvi trouv twa biento, parski mo anvi ki to lafwa dan Bondie, ki to krwayans ogmante. Mezami, bonzour, mo bien kontan mo trouv twa se matin dan nou lemision Poz, pou ki nou kapav kas enn poz ansam e nou get parol Bondie, seki parol Bondie ena pou ansegn nou azordi. Mo invit twa pou fer enn lexersis avek mwa. Pans a enn dimoun, pans a enn kamarad, enn manm de to lafami ki depi lontan to pa'nn gagn so nouvel, ki depi lontan to kone ki li ti dan lapriyer, li pe swiv lapriyer, ki li ti dan enn bon semin, me ki direksion ki li'nn pran, li'nn pran enn direksion ki pa korek. To pe panse, pans a sa dimoun la dan to lespri, met li an panse an set instan, alor ki nou pe etidie parol Bondie. Les mo priye avek twa. Bondie Papa, ekler nou twamem alor ki nou ouver to parol se matin, ki to akord nou to lagras, to sazes, ki to Sintespri gid nou pou ki nou konpran e met an pratik seki to pe invit nou pou fer, dan le nom de Jésus. Amen. Sa parol ki mo'nn lir avek twa o komansman, mo pe priye pou twa gramatin tanto. Se pa mwa ki dir sa, me se parol Bondie. Dan enn liv ki apel Tesalonik, 1 Tesalonisien, sapit 3, le verse 10. Sa dimoun ki ekrir sa parol la, li apel Pol, e li pe ekrir sa avek enn group dimoun, enn group de krwayan ki ti abitie kas poz tou le samdi, zot etidie ansam parol Bondie. E sa dimoun la, Pol, li'nn ekrir enn let, li avoy sa a so bann oditer, seki pe swiv li, pou dir zot koumsa, gramatin tanto, mo pe priye pou twa. Mo pe priye pou twa. Kan mo get sa let la, sapit 3, Pol, li fer mansion a sink repriz, ena enn mo ki li servi. Petet to pou trouv verse la aparet a lekran, le verse 2, le verse 5, le verse 6, le verse 7 e le verse 10. Enn mo an trwa let, le mo foi, F O I. A sak fwa li dir, mo pe trakase, mo inpasian, mo inpasian parski mo pa kone ki'nn ariv twa. Mo pa kone si to ankor krwar dan Bondie. Mo pa kone si to pe ankor marse dan enn bon direksion, dan enn bon semin. A sink fwa. E kan mo get zistwar ki'nn arive koumsa pou ki Pol, kan li pe ekrir, li dir sa a sink fwa. Kan mo ramenn twa rapidman dan enn liv ki apel Akt, Akt sapit 17, Pol, li pe ale, li vizit sa landrwa la. Li vizit sa landrwa la e li partaz zot parol Bondie. Li kas enn poz avek sa bann dimoun dan Tesalonik, ti apel zot bann Tesalonisien. Li kas enn poz avek zot, li partaz zot parol Bondie. Ena boukou ki krwar ladan, dan Akt sapit 17. Me ena osi boukou ki pa krwar. Ena boukou ki trouv sa enn problem pou to arete, pou to poze, pou to ekout parol Bondie. E ki zot fer, sa bann dimoun la? Zot koumans kre enn dezord. Zot koumans lager, zot koumans fer tou pou ki Pol, li kit sa landrwa la le pli vit posib, li sove, li ale. Pol, li gagn lokazion pou res avek sa bann dimoun la, pou kas enn poz avek zot zis trwa samdi. Zis trwa fwa, li'nn kas enn poz avek sa bann dimoun la, zot inn etidie parol Bondie. E apre, li finn viv enn move lexperyans laba. Bann la finn rod tie li, leswar li'nn bizin sove ale kasiet pou protez so lavi. Pli tar, li pou al dan enn lot landrwa, li pou al kas enn poz ankor, li pou pres parol Bondie, e laba osi, sa bann mem dimoun la pou vini pou fer dezord, pou esey tie li ankor enn fwa. Ki to ti pou fer, twa, si to'nn gagn enn rankont avek enn personn ou enn group de personn ki finn bles twa, ki finn koz twa dimal, ki finn koz twa ditor? Eski to ti pou dir sa dimoun la, gramatin tanto, mo pe priye pou twa, avek enn extrem pasion, avek enn ferver, parski mo anvi trouv twa biento, parski mo anvi ki to lafwa, ki to krwayans dan Bondie ranpli? Mo ramenn twa dan le liv de Tesalonisien, 1 Tesalonisien, sapit 3. Kouma mo'nn dir zot o koumansman, Pol, li servi sa mo lafwa la sink fwa, a sink repriz, pou montre ki li sousie li de sa bann personn la, ki li'nn zwenn zis trwa samdi e li gagn zot traka. Li anvi zwenn zot, me toutfwa li pa pe kapav zwenn zot, li ekrir bann la, li dir, mo pe priye pou twa, mo pe priye pou zot. Mo pa pe priye enn sel zour, mo pa pe priye zis dan ler ki mo etidie parol Bondie, me gramatin tanto, mo pa pe aret priye, mo pe kontigne priye pou twa. Eski ena enn dimoun dan to fami, eski to ena enn kamarad ki bizin lapriyer? Twa paran, mama, papa ki mo pe koz avek twa, eski to ena enn zanfan ki bizin lapriyer, ki to pe priye depi kelke tan pou ki so lafwa, pou ki so krwayans dan Zezi, dan Bondie, pou ki li kapav krwar dan Bondie? Eski ena enn dimoun ki to'nn viv enn move lexperyans? Kapav dan to legliz, kapav dan lakaz, dan lafami, ki sa fer pandan dezane ki to'nn aret tann parle de set personn. Eski to'nn deza sousie twa de set personn? dan enn tel fason ki to pe met sa dimoun la dan lapriyer. Bondie invit twa, Bondie invit sakenn de nou pou pas letan dan lapriyer, pou pa aret priye. Me toutfwa, seki interesan dan se text, dan 1 Tesalonisien sapit 3, Pol, li pa zis dir bannla, "Mo pe priye pou zot." Li lwin avek sa bann dimoun la, li finn viv enn move lexperyans, me li osi avoy enn dimoun. Kan mo lir bann premie verse, li dir koumsa, "Mo inpasian, telman lontan mo pa'nn gagn to nouvel, mo pe gagn to traka, mo pe demande kouma to ete. E mo inpasian." Li avoy enn dimoun pou al rann enn vizit. Pou al rann enn vizit, lapersonn ki pou ale, li apel Timote, li pou ale, Timote, li pou al rann vizit sa bann dimoun ki ti dan Tesalonik la. Kifer? Parski sink fwa dan sa sapit 3 la, Pol dir, "Mo gagn traka de zot lafwa. Mo inpasian pou kone ki'nn ariv zot krwayans. Eski zot ankor krwar dan Bondie? Eski zot ankor tenir ferm?" Mo invit twa pou fer, mo invit twa pou lans twa ladan. Parski lapriyer ena, to pou viv enn lexperyans vreman formidab. Si toutfwa ena enn dimoun pou ki to pe priye a sak fwa, mo invit twa pou pa aret priye pou li, pou kontigne priye. Gramatin, tanto, priye. Pa priye dan enn fason ki nou pe zis dir enn lapriyer, non, me priye pou sa dimoun la avek enn extrem arder, kouma sa verse la dir nou. Priye pou sa dimoun la san are. Priye pou sa dimoun la, lite avek Bondie. Dir Bondie, mo sousie mwa de krwayans de sa dimoun la. Bondie, mo ena sa zanfan la, mo gagn so traka. Bondie, mo ena sa kamarad la ki petet mo finn viv enn latmosfer ki pa korek, mo finn ena enn move lexperyans, me mo anvi priye pou li. Mo anvi priye pou li nwit e zour. Kan nou fer sa, mezami, lafin de se text, Pol ekrir, e se osi enn benediksion ki Bondie donn nou. Que le Seigneur augmente de plus en plus parmi vous et à l'égard de tous cette charité, cet amour que nous avons nous-mêmes pour vous, afin d'affermir vos cœurs pour qu'ils soient irréprochables dans la sainteté devant Dieu notre Père lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus avec tous ses saints. Kan nou desid pou angaz nou dan lapriyer, alor ki nou ekout parol Bondie, nou desid pou priye pou lezin lezot, Bondie promet dan so parol ki li pou ogmant osi nou lamour anver lezin lezot, li pou ogmant nou lamour anver Bondie. Bondie pou rann nou ireprosab. Bondie pou rann nou zis ziska le retour de Jésus. Twa ki pe ekout sa mesaz la, si toutfwa to anvi osi donn enn nom d'enn personn, enn nom enn fami ki to anvi met dan lapriyer, to kapav ekrir li osi dan komanter, dan chat. E kan nou pou gagn sa bann nom la, nou pou met li dan lapriyer. To kapav osi kontakte mwa, dir mwa ki tel ou tel dimoun bizin lapriyer, e ansam nou pou fer sa lexperyans la. Gramatin tanto, nwit e zour, nous prions avec une extrême ardeur de nous permettre de vous voir et de compléter ce qui manque à votre foi. Les mo priye avek twa. Bondie Papa, Bondie Kreater Toupwisan, mo loue twa pou to parol. Mo loue twa pou moman ki to permet nou ena se matin, pou nou arete, pou nou reflesi lor to parol. Bondie, ena boukou dimoun ki petet nou finn bliye, nou pa'nn tann parle pandan de mwa e de mwa, petet par rapor a Covid, zot finn elwagn zot de nou. Petet nou finn ena bann move lexperyans ki nou finn viv avek sertenn personn ki nou nepli anvi tann parle ankor, Bondie. Bondie, petet osi ena bann paran ki pe priye pou zot garson, pou zot tifi. Mo priye ki nou kapav met to parol an pratik, to parol ki invit nou gramatin tanto priye, priye dan enn fason pwisan, priye dan enn fason ki nou pe vreman lans nou dan lapriyer, lite dan lapriyer san ses avek twa, pou sa bann dimoun la, pou ki nou retrouv zot biento ansam avek nou, pou ki zot krwayans dan twa, Bondie, osi kapav ogmante. To fer lapromes ki kan nou met sa an pratik, kan nou met lapriyer an pratik, kan nou koz avek twa, twa, Bondie, to pou ogmant nou lamour, to pou ogmant nou lafwa, to pou rann nou ireprosab. E se avek sa promes la ki mo apiye, mo krwar dan to parol. Mo krwar ki to pou reponn lapriyer ki bann dimoun, bann paran, ki tou seki pe priye an set instan pe fer mont ver twa. Parski to enn Bondie ki zis, to enn Bondie ki fidel, to enn Bondie ki touletan reponn lapriyer. Ki to nom swa loue, swa beni, dan le nom de Jésus. Amen. There is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold. There is a spirit who brings a fire, ignites your candle and makes it whole. Carry your candle, run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Hold out your candle for all to see. Take your candle, go light the world. Take your candle and go light the world. Frustrated brother, see how he's tried to light his own candle some other way. See now your sister, she's been robbed and lied to, still holds a candle without a flame. Carry your candle, run to the darkness, seek out the lonely, the tired and worn. Hold out your candle for all to see. Take your candle, go light your world. Take your candle, go light your world. 'Cause we are a family whose hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky, praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in darkest times. Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, deceived and poor. Hold out your Go.